Dari mana ikam? Aku Srikandi RT 6. Silakan kada aku masuk. Tunggu dulu. Ikam hadangi di sini. Biar aku nang menghadap raja minta izin apakah ikam boleh masuk atau kada. Ya. Ampun, Baginda Raja. Ada apa, pengawal? Ulun izin melapor. Handak melapor apa ikam, pengawal? Ada seorang warga hendak bertemu pian, Raja. Apakah pian izinkan dia masuk, Raja? Nang tadi kaya ini jua. Apa masalahnya ini? Aku izinkan. Suruh inya masuk menghadap ku. Baik, Baginda Raja. Izin pamit, Raja. Ikam diizinakan masuk oleh raja. Tapi ingat, jaga tata krama ikam. Jaga adab ikam terhadap raja. Amun aku mendangar ikam baulah masalah lawan raja, kuseret ikam keluar. Tenang, Wan Kumpang. Dengar kada? Ya. Mohon ampun, Baginda Raja. Kedatangan ulun ke sini handak melapor. Handak melapor apa ikam? Bahwasannya pupuk di muka rumah ulun hilang 2 pikul saparapat. Belum lagi lawan banih-banihnya, kunci Inggris hilangan. Kayapa ini, wahai Paduka Raja? Aduh. Nang tadi kaya itu jua. Apa sebenarnya masalahnya ini? Aku harap ikam basabar haja dulu jua. Masalah ini biar kena aku yang menanganinya. Bujur, pian nyaman ai sabar-sabar. Ulun banih sudah sagagantangannya hilang ha pulang. Belum lagi nang apa-apa tuh hilangan jua. Kayapa pian sebagai raja kada bahilangan aja di kampung. Jar bini urang hilang jua tuh. Bujur. Biar kena aku yang menanganinya. Aku nang mamutusakan. Amun kaitu, ayo ha, bulik ikam dahulu. Bujur lah nih, Raja? Bujur. Bujur lah nih, Raja? Nah, maulu. Tampar nih. Ampun. Ampun. Pengawal. Bawanya keluar. Setelah mendengar laporan dari kedua warga tersebut, maka sang raja sangatlah marah, sehingga sang raja memerintahkan mengutus para pengawal untuk mencari siapa yang telah membuat keonaran di wilayah warga tersebut. Dinda. Mendangar kalau ikam sudah habar warga nang kada nyaman, nang membuat pikiranku ni betambah banar bebanku. Makanya ikam jangan maulah mauk kapala otakku. Inggih, Kanda. Amun kaitu, aku harus mengutus pengawalku untuk menyelesaikan masalah ini. Siapa nang maulah daur? Siapa nang meresahkan warga? Pengawal. Ada apa Raja memanggil kami ke sini? Buhan ikam berdua, aku tugaskan untuk membawa siapa pelakunya nang banyak meresahkan warga di kampung, nang banyak meresahkan masyarakat. Bawa ke hadapanku, hidup atau mati. Baik, Raja. Laksanakan. Baik. Kami izin pamit, Baginda Raja. Silakan. Di lain cerita, di wilayah perampok yang bernama Gerombolan Jong Rompas sedang berpesta ria merayakan keberhasilan anak buahnya yang berhasil mengambil harta-harta warga tersebut. Puas unda. Puas pang. Pokoknya unda himung. Himung napa teh? Nah, nyawa nih. Nyawa tahu lah. Mancuntani harta masyarakat tuh ya unda nih pang nah. Napa-napa teh nang pian cuntani? Banyak ai. Nah, melihat lah. Ayam, banih, kunci Inggris, lawan itik. Kadada nang sanggupnya lagi melawan unda nih. Wah, mantap jua pian nih, Bos lah. Siapa nang sanggup melawan pian nang sakti mandraguna nih? Hanyar ja kada tahu. Nah, John Rompas ada duanya di kampung nih. Tapi satu nang unda pikirakan. Napa pulang? Bubuhan kesultanan pasti kada tinggal diam. Pasti buhan masyarakat belapor lawan buhan kerajaan. Bah, mun kaini ulun kada tinggal diam, Bos ai. Mun buhan kesultanan datang. Nah, ini baru anak buah unda. Mun kaitu jangan pikirakan. Mun kaitu kita hiburannya malam ini dulu. Dan ternyata gerombolan-gerombolan inilah yang selalu meresahkan warga. Dan di tengah asyiknya gerombolan itu berpesta ria, maka tiba-tiba datanglah utusan kerajaan yang ingin menangkap gerombolan-gerombolan itu. Wah, ini pang sang bialaunya yang merasakan masyarakat kerajaan. Siapa ikam? Handak apa ikam sini? Aku pangawal, utusan dari kerajaan, handak menangkap bubuhan ikam nih. Oh, kada sagampang itu, Bos ai. Kaya apa nih, Bos? Ikat. Jangan kasih kendor, Bos. Di sela-sela adu Mati, Bos ai. Kenapa nih, Bos? Bah, dasar kada becus. Mun kaya itu, ikam menghabisakan. Oke, Bos. Di akhir perkelahian itu, anak buah John Rompas tewas di tangan pengawal raja. John Rompas pun sangat marah sehingga memerintahkan anak buah yang kedua untuk menghadapi pengawal raja. Nang mana nang disambat jago? Nang mana nang harat? Anak buah ikam mati sudah. Dasar kada bujurnya jadi anak buah unda ini. Ikam kawa pulang melawan aku. Maju sini. Maka setelah berhasil mengalahkan pengawal kerajaan, berita tersebut sampai ke kerajaan sehingga membuat sang raja bersedih dan sang raja pun meminta pendapat kepada Tuan Wali. Dan Tuan Wali pun menyarankan untuk mengutus pangeran untuk menghadapi John Rompas. Kaya apa kaya ini? Pangawal satu. Kudangar mati. Pangawal nang kedua, nang termasuk harat, nang termasuk tinggi ilmunya, mati jua. Kaya apa kaya ini lagi? Amun menurut ikam, kaya apa, penasihat? Nah, am, Raja, terpaksa kita menurunkan pangeran, mau kada mau. Jangan, Kakanda. Batuk, Kakanda. Sabar, Kakanda. Cukup sekali kita kehilangan anak, Kakanda. Jangan, Kakanda. Jangan, Kakanda. Sama, ulun setuju lawan ibunda. Ulun indah lagi kehilangan kakak. Inggih, bujur, Bah. Ulun satuju lawan apa dikataakan penasihat. Ulun rela berkorban demi nama baik kerajaan. Ulun rela berkorban demi keamanan kampung. Ulun memohon lawan pian, ijinakan ulun. Tanang haja, Raja. Ulun akan selalu mendoakan di belakang pian. Tenang haja. Tuhan bersama kita. Amun kaitu, dengan berat hati, aku mengizinkan anakku pangeran. Aku percayakan lawan ikam. Bawa inya di hadapanku. Hidup ataupun mati. Inggih, Ayahanda. Ulun meminta izin, Ayahanda. Aku izinkan. Ulun meminta izin, Ibunda. Ading, doakan kakak. Inggih, Kak ai. Jangan pian sampai mati. Kena ulun kadada kawan lagi di kerajaan, Kak ai. Hati-hati pian, ulun doakan. Tuan Wali, ulun meminta izin lawan pian. Ini ada satu tasbih gasan ikam, gasan pegangan ikam, gasan melawan musuh-musuh ikam. Duduk ikam dulu. Setelah meminta izin kepada sang raja dan ibunda ratu, pangeran pun berangkat untuk menghadapi sekaligus membawa gerombolan tersebut. Sarikandi, Sarikandi. Kurau, kurau. Inggih pun, bahasa Banjar. Wah, nang ngini pang sakalinya urangnya. Nang ngini pang urangnya. Nang marugiakan masyarakat. Nang maambili barang-barang masyarakat. Ngini sakali makhluknya. Siapa ikam datang ke sini? Tahu. Aku pangeran. Aku diutus raja untuk membawa ikam ke istana. Sanggup gerang dulu mahabis unda nih. Jangan banyak pander. Kita buktiakan. jadi kuat. Maulah ikam jadi taguh. Itu tadi pang urangnya. Setelah pangeran berhasil mengalahkan raja perampok tersebut, perampok pun dibawa ke kerajaan untuk diadili. Izin, Ayahanda. Iya, anakku, ada apa? Ulun telah berhasil membawa yang mengambil barang-barang masyarakat. Yang ini urangnya sekalinya. Oh, ini kah sekalinya pelakunya? Nang banyak meresahkan warga. Inggih, Ayahanda. Nang banyak maanu ampun masyarakat. Amun kaitu, ikam aku berikan hukuman. Hukuman mati. Buka punya anakku pangeran. Siap, Ayahanda. Laksanakan, anakku pangeran. Hadang. Apa, Ayahanda? Ada panaunya sekalinya. Ini nang kaya tanda persis sama anakku dulu nang hilang. Berarti ini kakak ikam, anakku pangeran. Lalu siapa nang ini? Siapa ikam? Aku adalah jin merah. Hah? Mana ikam aku? Ikam kada tahu kah? Bujurnya nang manculik anak ikam nih adalah aku. Handak tahu kah ikam kenapa aku menculik anak ikam nih? Hah? Aku nih hiri melihat ikam. Hiri, tahulah. Aku hiri melihat ikam beisi kerajaan. Makmur. Beisi kerajaan nang sejahtera. Keluarga yang bahagia. Handak apa haja ikam kawa manulusakannya. Sadangkan aku nih jomblo. Jadi lebih baik kuculik anak ikam supaya aku ada kawan dan aku kawa menghancurkan hati ikam. Berarti ikam sakalinya pelakunya selama ini. Amun kaitu, berarti ikam nang aku hukum. Ikam aku beri hukuman. Ikam aku beri hukuman. Ikam kubuat dalam tongkat saktiku ini. Tongkat Jumati ala Rasul. Hadang dulu lah. Hadang. Dinda, supaya mayakinakan lebih bujur-bujur. Karena ikam nang mamburjulakan. Karena ikam nang melahirakan. Lihati tandanya ke sini. Bujurkah ini anak kita atau kada? Ini anak kita, Kanda. Bujur-bujur, Adinda, lihati dulu. Iya, Kanda. Bujur-bujur. Iya, Kanda. Ini anak kita, Kanda. Bujuran kah? Bujuran. Iya, bujuran, Kanda. Anakku. Ternyata perompak yang selama ini meresahkan warga adalah anak raja yang hilang selama ini. Dan dengan bertemunya sang raja dengan John Rompas, anaknya tersebut, maka berakhirlah cerita teater dan drama pada malam hari ini. Wahai wargaku, wahai masyarakatku, tugasku telah selesai. Ternyata nang membuat keonaran selama ini anakku jua. Aku bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas kekembaliannya ke kerajaan ini. Amun kaitu, aku akan mengadakan acara tasyakuran dan peresmian budaya Banjar. Saya selaku pembaca sinopsis dan mewakili para rekan-rekan pemain lainnya mengucapkan ampun maaf jika terdapat kesalahan kami dalam membawakan atau memerankan cerita. Sampai bertemu kembali di lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kepada para pengunjung dan penonton. Sampai di sini dulu acara kita. Jadi inilah acara penutupan dari acara beberapa lomba dan ditutup dengan acara hiburan pentas seni teater drama bahasa Banjar. Dan sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada para penonton, pengunjung dan juga para pendukung kami dan juga yang memberikan sponsor lawan kita berataan. Jadi mudah-mudahan nanti kita bisa melaksanakan di tahun-tahun yang akan datang. Jadi terima kasih sekali lagi kami ucapkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.